Kuv maa nyei fangx zeiv oc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh wuov Tidatc Sou da'2 zaang. Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc oc. Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Cong-Mengh Sou 31 zaang da'10 yiemc mingh taux 31 yiemc. Mv baac maaih deix mbuo koi hingh nor mv benx hnyouv oc. Mv baac ndaangc yie oix doqc taux Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Tidatc Sou da'2 zaang da'1 yiemc mingh taux da'8 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Naaiv Baulo fiev daaih bun taux Tidatc, ninh hnangv nor gorngv, Meih njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn zanv duqv ganh, zoux sic puix mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Fih hnangv nyei, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Da'4 yiemc. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Fih hnangv nyei, meih yaac oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh yiem maanc sic. Meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaiv caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh meih mbuo. Mbuo juangc jienv daux gaux liuz, lengc jeiv nyei mbuo oix mangc taux da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc. Heuc gox nyei wuov baan m'sieqv dorn gan longx Tin-Hungh liuz, ninh mbuo se daaih haih njaaux auv-janx wuov baan zoux maa nyei mienh, haih njaaux zoux maa nyei mienh hnamv Tin-Hungh, hnamv nqox, hnamv fu'jueiv, haih zoux longx nyei sic mv daan hnangv oc, haih gunv duqv ganh, haih maaih hnyouv cing-nzengc, haih zaangv longx jaa-dingh, haih zoux longx nyei sic bun mienh. Mv daan hnangv oc, haih hoqc mbuoqc ganh nyei nqox weic bun mienh maiv dorngx daanh sienx Tin-Hungh nyei jauv. Zoux mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo mangc taux yietc nyungc fangx zeiv, gorngv taux gorngv benx kuv maa, kuv m'sieqv dorn caux kuv auv nyei fangx zeiv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en zingh. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih zeix yie mbuo daaih. Mv baac Zaangc Diex, tong taux maa, ninh mbuo yungz yie mbuo daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh longx haic. Yie mbuo laanh laanh mienh, yie mbuo maaih maa. Benx sieqv dorn nyei mienh, ninh mbuo haih hoqc duqv benx kuv m'sieqv dorn, haih benx kuv auv, yaac haih benx kuv maa. Weic ei jienv meih nyei za'eix, ei jienv meih nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih, haih ceix ninh mbuo nyei jaa-dingh, ei jienv Ziouv nyei cong-mengh bun ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo haiz taux, yie mbuo jangx taux, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo nyei maa mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac maaih ziex dauh nyei maa corc ziangh jienv nyei, yie mbuo jangx taux ninh mbuo en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Biux mengh taux yietc norm fangx bun taux Ziouv, bun taux yie mbuo nyei maengc. Meih nyei waac gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun meih maiv hnamv yie mbuo. Meih longc yie mbuo nyei maa zoux yietc nyungc fangx zeiv bun taux yie mbuo nyei maengc. Ziex nzunc yie mv gunv yie mbuo zoux ziex nyungc, mv baac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun yie mbuo nyei maa mv hnamv yie mbuo. Mv gunv gox nzengc, maa corc cau fiem taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv daan gorngv hoqc taux, haih hoqc taux tongx nimc yie mbuo diex maac hnangv, mv baac haih bun yie mbuo haih jangx taux Ziouv nyei en zingh yaac jangx taux ninh mbuo nyei en zingh yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng lengc jeiv orn zoux maa nyei mienh. Dongh maaih deix mv gaengh duqv zoux maa wuov deix, tov Ziouv orn jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih lorz duqv nqox longc horpc, haih benx kuv auv bun ninh mbuo nyei nqox, haih hoqc mbuoqc ninh mbuo nqox. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo haih maaih fu'jueiv, bun ninh mbuo haih benx maa, weic zuqc naaiv yietc nyungc fuqv longx haic. Zoux maa nyei mienh ninh mbuo yietc seix yietc nyungc maiv haih dorh mingh taux tin-dorngh. Mv baac yiem naaiv seix zaangc maaih nduqc nduqc nyungc, dongh ninh mbuo haih dorh jienv mingh tin-dorngh. se ninh mbuo fu'jueiv. Se gorngv ninh mbuo fu'jueiv sienx longx Tin-Hungh, Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, naaiv gengh fuqv longx haic nyei fuqv bun taux ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv nyei waac lengc jeiv tong taux yie nyei nzuih, haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih nunz ninh mbuo nyei hnyouv ih ndorm, bun ninh mbuo zoux maa nyei mienh mv gunv ninh mbuo gox nzengc fai, bun ninh mbuo haih zoux maa corc aengx zoux maa borqv jienv mingh, yaac bun ninh mbuo haih zoux gux borqv jienv mingh, haih njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv-fun, haih zoux nyungc zeiv longx. Mv gunv gorngv ninh mbuo nyei fu'jueiv hlo nzengc aqv, mv baac haih zoux nyungc zeiv longx bun auv-jaa naaiv deix haih hoqc. Zoux lunx nyei m'sieqv dorn bun ninh mbuo haih dorh ninh mbuo nyei sieqv, haih dorh ninh mbuo dorn, haih hlo daaih gan longx Ziouv, haih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gong se mv zeiz hungh hec. Aqc nyei gong, maa nyei gong gengh aqc haic. Maaih ziex nzunc yie mbuo mv zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei gong ndongc haaix hiev ndongc haaix kouv. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei waac. Ziex doic mienh, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo dorh m'sieqv dorn daaih zoux benx ga'laaic nongc hnangv. Ninh mbuo maaiz maaic, ninh mbuo dorh daaih benx zuqc nzuih mienh. Mv baac weic Ziouv Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei nyungc zeiv, meih taaih m'sieqv dorn, meih bouh m'sieqv dorn faaux daaih, meih bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv, Ziouv, meih zeix ninh mbuo daaih, zeix m'sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn yiem meih fangx zeiv, bun m'sieqv dorn caux m'jangc dorn haih souv jienv yiem Ziouv ziepc nzaangc jaax, haih souv jienv fih mbaeqc nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Kungx sienx Giduc nyei mienh hnangv haih hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh, hnangv nor lengc jeiv nyei ceix taux m'sieqv dorn nyei jauv, liepc taux m'sieqv dorn nyei gong. Tov Ziouv Singx Lingh bun yie ih ndorm haih gorngv, mv daan gorngv haih nunz ninh mbuo hnyouv hnangv, mv baac se gorngv ninh mbuo maaih deix mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei gong, tov Ziouv ganh haih njaaux taux ninh mbuo gorngv zoux maa nyei gong gengh ndongc haaix jienv. Yie laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx yie ih ndorm oc. Yaac laengz zingh Ziouv bun yie ganh maaih maa, maaih maa dongh ziex nzunc, mv gunv gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo mv duqv kauv hoqc jiex nyei jauv zinh ndaangc, mv baac dongh ninh mbuo hiuv nyei, dongh ninh ei longc Tin-Hungh nyei waac deix, ninh mbuo gengh ei jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Nzunc baav ninh mbuo nyei nzuih mv duqv njaaux taux, mv baac njaaux tong taux yiem ninh mbuo nyei maengc. Buatc ninh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Ziouv nyei waac, daux gaux weic ninh mbuo fu'jueiv, maaih hnyouv dongh hiuv nyei ei jienv zoux, siev jienv ninh mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv bun yie ganh maaih maa maaih die hnangv nor. Mv baac yaac fih hnangv nyei tov Ziouv bun Singx Lingh bun yie mbuo zoux lunx nyei wuov deix, zoux die zoux maa mienh, aengx haih zuotc duqv yie mbuo nyei diex maac nyei nyungc zeiv, aengx zoux jienv mingh, borqv jienv mingh bun yietc doic jiex ziex doic, bun mv haih piatv nyungc, bun fun-faqv yaac haih duqv zipv en weic zuqc diex maac ei jienv ninh mbuo nyei die ninh mbuo maa nyei nyungc zeiv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux kuv maa nyei fangx zeiv, mbuo buatc nyei oc. Se gorngv mbuo mingh taux ndau baac mbuo buatc maaih mienh waac fangx daaih fai nzaatv fangx an jienv ndau njongc, ninh mbuo buatc zoux benx fangx zeiv. Ndaangc mbuo mangc taux kuv maa nyei fangx zeiv, yie oix mbuo jangx jienv oc. Ndaangc benx maa nyei mienh, mbuo zuqc benx sieqv dorn oc. Ndaangc benx sieqv dorn nyei mienh, mbuo ndaangc benx maa, mbuo zuqc benx sieqv dorn, mbuo zuqc benx auv, liuz mbuo cingx daaih benx maa oc. So mbuo mangc taux mv daan hnangv, yie gorngv taux kuv maa nyei nyungc zeiv fai kuv maa nyei fangx naaic, yie hiuv duqv mbuo haaix dauh zieqv duqv nyei. Gorngv taux die fai maa fai naaic, mbuo mv maaih haaix dauh haih mingh taux gorngv dongh mbuo oix. Naaiv naaic maaih eix leiz gorngv mbuo laanh laanh mienh oix hnangv nor nyei. Mv gunv gorngv mbuo mingh mv taux hnangv Baulo gorngv nor, mv zeiz gorngv yie dunh yunh mi'aqv, mv zeiz, mv baac yie hnoi-hnoi tiux jienv, yie hnoi-hnoi hoqc jienv. So yie mv oix bun mbuo namx hnyouv gorngv, O, yie mv haih hnangv nor lorqc. Mv baac Tin-Hungh gorngv naaic, Tin-Hungh oix mbuo zoux maa mienh hnangv nor. Yie yaac hiuv duqv dingc gorngv oc, naaiv maaih ziex nyungc jienv nyei. Maaih oix benx kuv m'sieqv dorn nyei mienh, oix benx kuv maa nyei mienh, oix benx kuv auv nyei mienh naaic, longc ziex hnyangx zoux nyei gong. Mv zeiz gorngv liemh zeih yie oix zoux benx nyungc kuv m'sieqv dorn aqv, kuv maa, kuv auv aqv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo ziex jiez gorn mbuo zuqc benx kuv m'sieqv dorn, benx kuv auv, liuz daaih benx kuv maa. Hnangv nor longc ziex hnyangx nyei yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor zoux, ceix bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Ziex hnyangx nyei mv zeiz haih liemh zeih oc. Hnangv yie gorngv nor, zoux mbuo nyei maengc mbuo faix nyei mbuo buatc mbuo sieqv oc, jiez gorn mbuo oix benx mbuo kuv sieqv, kuv auv, kuv maa. Hoqc taux naaiv norm hoc-dauh yie yaac zieqv duqv, yie yaac hiuv duqv gorngv yiem naaiv lungh ndiev oc, maaih camv nyei, maaih camv nyei maa, ninh mbuo mv ziepc zuoqv nyei maa. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo hoic zoux maa mienh, ninh mbuo hoic ninh mbuo ganh fu'jueiv. Yie yaac hiuv duqv gorngv maaih camv nyei maa, ninh mbuo mv cau fiem taux ninh mbuo ganh fu'jueiv. Ninh mbuo mv mangc taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mv dorh ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mv njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo mv guen mv goux taux ninh mbuo fu'jueiv. Maaih camv nyei maa yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo gorngv fu'jueiv naaic benx nyauv nyei bun ninh mbuo, mv zeiz gorngv benx fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun ninh mbuo benx ninh mbuo fu'jueiv. Ninh mbuo gorngv deix fu'jueiv naaic nyauv haic yie. Maaih nyungc baav maa naaic hnangv nor nyei. Maaih fu'jueiv naaic, Tin-Hungh gorngv maaih fu'jueiv naaic benx fuqv, mv zeiz benx nyauv. Weic naaiv ih gitv lungh ndiev mbuo gauh horpc zuqc qiemx zuqc hoqc taux mv norm hnoi nyei jauv. Weic zuqc mbuo maaih mv nyungc mienh oc, mbuo buatc lungh ndiev maaih ziex dauh yiem mbuo naaiv fatv, mbuo haiz gorngv maaih deix ninh mbuo lorz buatc ninh fu'jueiv yiem wuov la'fapv-tongv, buatc daic yiem wuov la'fapv-tongv oc. Mbuo hnamv gaax zoux maa mienh naaic hnangv nor, yiem naaiv nduoh hlaax nyeic ga'sie hnangv nor yungz daaih hnangv nor dorh mingh guangc la'fapv-tongv. Weic zuqc maaih orqv nyei jauv, maaih waaic nyei jauv camv haic. Mbuo qiemx zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo qiemx zuqc taaih mbuo nyei maa, taaih maa nyei gong, qiemx zuqc hoqc taux gorngv maa nyei gong ndongc haaix jienv. Mbuo yaac qiemx zuqc hoqc gorngv benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa naaic hnangv haaix nor benx. Mv nyungc maa naaiv hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei sienx fim naaic hnangv haaix nor. Oix benx kuv m'sieqv dorn, kuv maa, kuv auv naaic, ninh mbuo nyei fiem-fingx naaic hnangv nor, ninh mbuo sienx fim naaic hnangv haaix nor. Ninh mbuo nyei gong naaic Tin-Hungh paaiv ninh mbuo naaic zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, yie zoux maa naaic yie mv hiuv duqv nyei gong naaic zuqc hnangv nor zoux. Mv baac sienx Tin-Hungh naaic Ging-Sou mengh mengh njaaux taux maa nyei gong naaic dongh naaiv. Mv daan hnangv oc, zoux maa mienh maaih jaax-zinh nyei fai? Ih gitv lungh ndiev nor mbuo gorngv, o, maa naaic, zoux maa naaic mv maaih jaax-zinh, dieh nyungc naaic gauh maaih jaax-zinh. Se gorngv meih duqv kauv hoqc zoux dieh nyungc nor, mienh naaic taux meih nor, meih gorngv zoux haaix nyungc, yie gorngv yie zoux nyei gong naaic maaih mengh hoc. Mv baac mbuo la'kuqv mienh oc, zoux m'sieqv dorn nyei mienh gong nyei jauv, jienv nyei jauv nyungc naaic benx maa nyei mienh. A'jang gorngv mbuox mbuo oc, nduqc nyungc naaic mbuo zoux maa mienh haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh naaic, mbuo nyei fu'jueiv hnangv. Weic naaiv oc, mbuo nyei fu'jueiv zoux maa nyei gong naaic maaih jaax-zinh yaac jaaix haic bun mbuo. Mv daan hnangv oc, yaac jienv haic bun mbuo. Mbuo sienx zoux maa nyei mienh oc, mbuo nyei mauv haaix nyungc jienv bun mbuo yiem mbuo nyei maengc? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, se yie nzuonx seix oc, yie bueix jienv, yie bueix jienv yie tauv nqa'haav laai wuov diemv qiex naaic, haaix nyungc jienv bun yie yiem yie nyei maengc? Yie funx ziex nyungc fai? Fai yie funx gorngv, o, yie laengz zingh Tin-Hungh nyei, yie duqv zoux maa, yie mingh ndaangc, yie nyei fu'jueiv lauh caux yie mingh wuov norm dorngx yietc liuz yiem, yie gengh a'hneiv haic naaic. Mbuo hnangv nor hnamv taux naaiv fai oc? Yie sienx gorngv benx kuv maa, maa dongh taaih Tin-Hungh nyei maa, maa dongh goux ganh nyei hmuangv doic, maa dongh benx yietc nyungc jienv haic nyei gong bun taux m'sieqv dorn yiem naaiv seix zaangc. Lengc jeiv maa nyei gong naaic gengh jienv haic weic zuqc haaix nyungc oc? Maa naaic faix nyei, jang mbuo haiz nyei oc. Mbuo gorngv maaih deix mbuo haiz, mbuo gorngv yie, maaih deix fu'jueiv naaic faix oc, liuz nor ninh mbuo dorh gengh kouv nyei. Maa naaic gengh longc coc camv nyei dorh, yaac longc coc camv maaih njaaux ziex nyungc. Maaih camv nyei mbuo hoqc taux naaic yiem mbuo nyei maa. Zoux jienv nyei maa nyei gong naaic oc, mv baac yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buatc nyei maaih camv nyei, yiem gitv lungh ndiev naaic maaih camv nyei, dongh haih baeng zuqc maa oc, dongh haih baeng zuqc maa, haih nduov mbuo nyei maa haih mingh sienx dorngc nyei jauv, nduov m'sieqv dorn, nduov auv, nduov maa haih leih go Tin-Hungh, zeix ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei gong benx maa nyei gong, dongh dorh ninh mbuo fu'jueiv ceix jaa-dingh nyei gong. Ninh mbuo piatv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie jangx taux oc, yie nor mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih ziex nyungc. Zinh ndaangc naaiv zoux gong nyei ziangh hoc yietc zungv zoux, juangc norm ndeic, juangc norm ndau, hnoi-hnoi buatc. Ih zanc maaih camv nyei mbuo fu'jueiv oc, mbuo mv duqv buatc mbuo domh mienh. Aqc nyei bun ninh mbuo, ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo jangx duqv haaix nyungc oc. Mbuo zoux hnaangx bun ninh mbuo nyanc, mbuo zoux lai bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaic daaih mbuo nyei gong oc. Mv baac maaih ziex nyungc naaic ninh mbuo zieqv duqv naaic dongh mbuo hnangv naaiv longc ziangh hoc caux ninh mbuo jiu tong. Weic naaiv ih hnoi oc, yie longc deix ziangh hoc orn taux zoux maa nyei mienh, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, zoux auv nyei mienh nyei hnyouv, yaac oix nunz taux mbuo hnyouv, bun mbuo haih ziangh ei dorh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei, dorh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei gong, dongh hnangv naaiv benx kuv m'sieqv dorn nyei gong, kuv auv nyei gong caux kuv maa nyei gong. Mbuo jangx jienv oc, naaiv naaic mbuo mv maaih haaix dauh oc gorngv yie hnangv nor zoux nzengc mi'aqv. Mbuo haaix dauh piatv deix nyei. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo oix zuqc zunv dingc hnyouv mangc jienv naaiv norm fangx, mbuo oix hoqc taux norm fangx. Naaiv naaic benx mbuo nyei mouz deic, benx mbuo nyei mauv, benx mbuo nyei goal. Mbuo oix zoux naaic hnangv nor zoux. Hnangv nor naaic kuv maa nyei fangx zeiv naaic hnangv haaix nor? Yie oix mangc taux camv nyungc deix nyei. Da'yietv nyungc oc, yie oix mangc taux se gorngv benx kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa naaic ninh mbuo nyei fangx zeiv hnangv haaix nor. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo nyei sienx fim. Yie sienx gorngv mbuo jangx duqv nyei yiem naaiv Ging-Sou naaiv, maaih camv dauh m'sieqv dorn nyei, mv baac yie oix mangc yietc dauh m'sieqv dorn zoux mbuo nyei fangx zeiv fai zoux mbuo nyei nyungc zeiv gorngv taux gorngv maa nyei hnyouv caux maa nyei sienx fim. Yiem naaiv Ging-Sou yiem wuov da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang, da'yietv yiemc mingh taux 18 yiemc naaic, ninh gorngv taux maaih dauh sieqv dorn oc, ninh mbuo heuc Hannaa. Hannaa dauh sieqv dorn mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mv haih maaih sieqv dorn, mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac ninh maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh, ninh nyei nqox hnamv haic ninh, mv baac ninh mv haih maaih gu'nguaaz. Hnyangx hnyangx ninh mbuo mingh wuov tov Tin-Hungh daux gaux ziec ziex nyungc nyei oc. Mv baac ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh nyei sienx fim naaic biux mengh nyei. Se gorngv mbuo mangc Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 9 yiemc mingh taux 18 yiemc, mbuo buatc ninh daux gaux nyei jauv, mbuo buatc ninh caux Tin-Hungh gorngv waac nyei jauv, mbuo buatc ninh taaih Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mangc taux maa nyei hnyouv caux maa sienx fim nor, mbuo mangc taux mv daaih jienv muangx. Haahnaa naaic ninh zoux yietc nyungc-nyungc zeiv. Ninh maaih sienx fim liuz, ninh tov Tin-Hungh, Tin-Hungh bun ninh maaih dauh dorn. Ninh nyei dorn heuc Saa^mu^en. Ninh nyei dorn benx yietc laanh longx haic nyei dorn yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov doic lungh ndiev. Wuov doic lungh ndiev haaix dauh zoux waaic nyei sic, mv baac ninh dorn gan longx Tin-Hungh weic zuqc ninh maa. Ninh maa maaih wuov dauh dorn, ninh gorngv ninh tov Tin-Hungh mv zeiz gorngv tov bun wuov dauh dorn yie daaih liuz bun yie longc ninh tengx yie zoux bou fai tengx ninh mangc yie, mv zeiz. Ninh gorngv, Ziouv aac, bun yie wuov dauh dorn daaih, yie aengx oix bun nzuonx meih zoux meih nyei gong. Ninh daux gaux liuz Tin-Hungh gengh ei jienv ninh nyei waac bun ninh dauh dorn daaih. Ninh gengh goux jienv ninh dauh dorn, njaaux ninh dorn faix nyei ziangh hoc, hopv nyorx ziangh hoc njaaux jienv ninh, hlo deix dorh ninh haih guangc nyorx hnangv. Ninh dorh ninh dorn mingh bun zoux Tin-Hungh nyei gong yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Mbuo buatc ninh sienx fim oc, ninh nyei sienx fim naaic, ninh tov Tin-Hungh oc, ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, ninh sienx Tin-Hungh, ninh tov Tin-Hungh, ninh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ei jienv ninh tov nyei bun, ninh yaac ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mbuo mangc taux maa nyei hnyouv caux maa nyei sienx fim. Mv daan gorngv ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, liuz ninh tov Tin-Hungh ninh hnangv nor zoux hnangv, mbuo yaac buatc ninh maaih hnyouv mbuoqc ninh ganh nyei nqox, hnamv ninh nyei nqox. Mbuo jangx duqv nyei fai oc? Ninh nyiemv jienv ninh gorngv ninh mv haih maaih gu'nguaaz, ninh nzauh haic. Yiem ninh mbuo deic-bung naaic, se gorngv meih mv maaih gu'nguaaz naaic meih nzauh nyei. Weic zuqc meih mv maaih gu'nguaaz naaic mv maaih dauh mangc meih, mv maaih dauh goux meih oc. Meih mv maaih gu'nguaaz naaic meih maaih ziex nyungc mienh ziex dauh auv maaih gu'nguaaz daaih, ninh mbuo mangc mv jiex meih, gorngv, Ov, naaic deix baav zoux haaix nyungc meih mv haih maaih gu'nguaaz. Mv baac Haanaa ninh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih bun ninh haih maaih gu'nguaaz. Wuov zanc hnoi Haanaa ninh tov Tin-Hungh bun ninh maaih gu'nguaaz. Ninh gorngv ninh maaih gu'nguaaz daaih, ninh nqox gorngv mbuox ninh oc, ninh mv gaengh maaih gu'nguaaz coc, ninh nqox gorngv mbuox ninh, Yie zungv hnamv meih gauh camv njiec siec dauh dorn niaa. Meih zoux haaix nyungc yie ndongc naaiv hnamv meih, meih yaac nyiemv? Mv baac ninh nqox daaih orn ninh hnyouv oc, gorngv orn ninh hnyouv. Ninh gorngv, Mv dungx nyiemv maah, maah. Meih nyanc hnaangx maah, gunv caux yie mbuo nyanc maah. Ninh nqox oc, gorngv mbuox liuz ninh, ninh hnangv nor nzauh jienv mv baac weic zuqc ninh nqox gorngv nyei waac, ninh mbuoqc ninh ganh nyei nqox, ninh ei jienv ninh nqox nyei waac zoux. Ninh nyanc oc. Se gorngv mbuo mangc Da'yietv Saa^mu^en Sou 1 zaang 3 yiemc taux 11 yiemc nor, ninh ei jienv ninh nqox nyanc liuz hnaangx. Nyanc baac hnaangx liuz ninh ziouc mingh wuov daux gaux. Ninh nyiemv jienv daux gaux oc. Domh sai mienh buatc ninh, laaic duqv ninh diuv nquin, weic zuqc ninh nyiemv hnyouv mun gorx tov Tin-Hungh. Mbuo mangc kuv maa nyei hnyouv naaic, ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh da'yietv oc. Ninh yaac maaih hnyouv hnamv ninh nqox, mbuoqc ninh ganh nqox. Ninh nqox gorngv nyei waac dongh horpc nyei jauv ninh gengh ei jienv zoux. Mv daan naaiv kuv maa hnangv oc, mbuo buatc nyei kuv maa nyei mienh naaic, doic ziex doic naaic, fiem-fingx naaic fih hnangv deix nyei. Mv gunv gorngv 1000, 2000, 3000, jiex daaih 100 hnyangx, jiex daaih 10 hnyangx, ih gitv hnoi lungh ndiev, kuv maa nyei fiem-fingx naaic fih hnangv nyei. Mv gunv haaix doic mbuo mangc taux baac, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo ganh fu'jueiv. Da'faam nyungc naaic, da'yietv nyungc naaic ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo sienx fim, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mbuoqc ninh mbuo ganh nqox, liuz ninh mbuo maaih hnyouv hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv, njaaux ninh mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Cong-Mengh Sou 31 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc oc, mbuo mangc naaiv yietc nyungc bun mbuo mangc zoux hungh dorn oc, mv baac maa corc njaaux taux ninh nyei hungh dorn. Ninh gorngv, Naaiv se Le^mu^en Hungh douc nyei waac, se ninh nyei maa njaaux ninh wuov deix waac. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn zoux hungh nyei dorn oc, ninh dorn gengh zoux hungh, mv baac ninh maa njaaux taux ninh dorn, ninh dorn yaac muangx ninh maa. Ninh maa gorngv mbuox ninh dorn, O yie nyei dorn aah! O yie yungz nyei dorn aac, yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aac. Camv nyei, yie mbuo mangc hnangv mbuo mangc taux Hannaa nor, ninh mv haih maaih gu'nguaaz, ninh laengz Tin-Hungh, Ziouv aah, meih bun yie nor, yie laengz ei jienv meih nyei waac bun yie nyei dorn zoux meih gong. Ninh gorngv, Naaiv dongh Tin-Hungh, yie laengz jienv meih ngaengc waac duqv daaih, yie mv haih maaih, mv baac meih bun yie maaih naaic, yie laengz jienv liuz yie ei jienv zoux. Ninh gorngv mbuox ninh dorn oc, Yie mv haih maaih meih, mv baac yie laengz jienv ngaengc waac duqv daaih, fai yie laengz jienv ngaengc waac, laengz jienv ngaengc waac dorh meih. Ninh gorngv taux gorngv, O yie nyei dorn aac, O yie yungz nyei dorn aac, yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aac, yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Liuz ninh jiez gorn njaaux ninh dorn oc. Doic jiex doic fiem-fingx naaic mv fih hnangv zoux kuv maa nyei mienh, zoux kuv auv nyei mienh, kuv m'sieqv dorn mienh oc. Zorqv ninh mbuo maaih fu'jueiv naaic, ninh mbuo gengh lengc jeiv nyei maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv mbuoqc ganh nyei nqox, maaih hnyouv njaaux caux dorh ninh mbuo fu'jueiv. Weic naaiv yiem Ti^mo^tai Sou 1 zaang 5 yiemc mbuo buatc nyei oc, buo doic mienh maa njaaux oc. Ninh hnangv nor ninh gorngv, Yie jangx zuqc, naaiv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, mbuo jangx jienv Ti^mo^tai ninh maaih maa ninh maaih gux oc. Liuz Baulo fiev mbuox Ti^mo^tai, buatc Ti^mo^tai nyei sienx fim, ninh jangx taux ninh nyei maa, jangx taux ninh nyei gux. Baulo jangx taux Ti^mo^tai nyei maa caux gux. Ninh gux njaaux ninh nyei maa, liuz aengx njaaux taux ninh aqv. Liuz mv baac mienh buatc taux ninh nyei sienx fim liuz zieqv duqv ninh gux nyei en-zingh. Baulo gorngv, Yie jangx zuqc meih zien-zien sienx hnangv zinh ndaangc meih nyei daa gux Lo^itc caux meih nyei maa Yu^nitv zien-zien sienx wuov nor, yie sienx dingc meih ih zanc yaac hnangv wuov nor sienx. Meih hnamv gaax oc, mienh gorngv taux meih nyei fun, mienh gorngv, Ov, meih gengh sienx Tin-Hungh longx haic, weic zuqc meih maa sienx Tin-Hungh longx haic, meih gux sienx Tin-Hungh longx haic. Zoux gux nyei mienh oc, mangc gaax mv deix i dauh sieqv dorn oc, ninh mbuo nqox mv gorngv taux, mv gorngv taux ninh mbuo nqox dangh oc, mv baac gorngv taux ninh mbuo mv gunv gorngv ziex doic mienh doqc taux naaic. Weic mv dauh gux, Yu^nitv naaiv ninh gan longx Tin-Hungh, ninh njaaux taux ninh nyei sieqv. Ninh njaaux taux ninh sieqv oc, liuz ninh sieqv aengx njaaux taux ninh dorn. Mbuo buatc nyei oc, naaiv nyungc bun mbuo hnangv nor. Mv dauh gux Lo^itc naaiv oc, ninh njaaux taux ninh sieqv Yu^nitv, Yu^nitv njaaux ninh dorn Ti^mo^tai, Ti^mo^tai mbuo haiz taux ninh oc, lunx nyei mv baac gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, Baulo fiev daaih njaaux taux ninh, dorh ninh zoux Tin-Hungh gong. Kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa, da'feix nyungc, maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Da'yietv nyungc oc, mv nyungc naaiv maa nyei hnyouv caux sienx fim naaic, kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh naaic, ninh mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Liuz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc. Da'nyeic nyungc ninh maaih hnyouv hnamv ganh nyei nqox, mbuoqc ganh nyei nqox. Da'faam nyungc ninh mbuo maaih hnyouv dorh ninh mbuo fu'jueiv, njaaux ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo fu'jueiv naaic benx nyungc jienv haic yiem ninh mbuo nyei maengc, mv zeiz ninh mbuo ganh. Liuz wuov zuqc hnoi nor naaic, mbuo mangc oc, da'feix nyungc, mv nyungc naaiv fih hnangv nyei doic ziex doic naaic. Mv nyungc sieqv dorn nor, ninh mbuo maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo jangx duqv haaix, Yesu oc, mingh taux norm laangz. Norm laangz oc, maaih taux i dauh mienh. Maaih dauh nor, maaih dauh dorc heuc Maataa, maaih dauh nziex nor heuc Maa^li^yaa. Yesu taux wuov daaih domh kaeqv mienh, domh fin-saeng oc, taux ninh mbuo laangz daaih ninh mbuo gengh hneiv gorx mbenc. Hnangv mbuo hnamv gaax, maaih dauh domh fin-saeng fai maaih dauh gengh maaih mengh hoc nyei fin-saeng njaaux Tin-Hungh nyei waac daaih taux mbuo nyei laangz heuc bieqc meih nyei biauv nor, meih mangc gaax oc. Meih hnangv naaiv zoux, meih fioux biauv zoux ziex nyungc oc, weic zuqc mv daan kaeqv mienh camv gorx sai-gorx mbuo daaih hnangv. Mv baac meih oix zipv ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei waac ninh njaaux taux gorngv oc, doic ziex doic, kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa nyei mienh, ninh mbuo hoqc taux Ziouv waac. Mv deix i muoz taux daaih liuz, Yesu taux daaih zueiz jienv ninh mbuo biauv. Ninh dorc m'daaih ga'sie japc mv japc nyei mingh zoux lai oc, zunc wuov dauh bou mingh zoux nyungc zorqv nyungc mingh maaiz naaiv orv mv gaux, mingh daix dauh wuov saeng-kuv, mingh zoux naaiv mingh zoux wuov, mingh maaiz deix ga'naaiv ndaang, mingh maaiz deix ziex nyungc, zunc wuov dauh mingh wuov, zunc mingh wuov. Zoux zoux hanc bun mbuo hietv zoux mv hingh oc. Mangc ninh nziex zueiz jienv ndau oc, muangx Yesu gorngv waac hnangv. Zueiz jienv ninh mv tengx oc. Ninh bungx m'zing mangc ninh nyei nziex mv mangc ninh. Heuc deix zoux qiex, heuc daaih tengx yapv mv mangc ninh. Zoux zoux gau qiex jiez haic oc. Daaih liuz Yesu yiem jienv wuov mv baac mv haih haaix nor. Mingh taux naaic gaax Yesu, meih haaix nor jiex duqv eix aac? Meih nyei nziex mv zoux hnyouv zueiz jienv naaic muangx meih gorngv hnangv. Mv daaih tengx yie zoux gong mbenc mbuo yietc zungv mienh. Yesu gorngv mbuox ninh, Maataa, Maataa, meih maaih camv nyungc kuonx hnyouv meih nyei maengc. Meih nyei nziex oc, gauh longc jienv jiex nyei sic meih nyei nziex zoux mi'aqv. Meih mv haih zorqv duqv cuotv naaic. Gauh longc jienv jiex hnyouv, gauh longc jienv jiex hoqc taux Ziouv nyei waac. Zipv kaeqv naaic longx nyei oc, kaeqv mienh daaih taux mbuo zuqc zipv longx nyei oc, mv baac gauh longc jienv jiex naaic hoqc taux Ziouv nyei waac. Naaiv jienv nyei oc. Ninh nqemh ninh nziex oc, mv tengx ninh liuc leiz kaeqv mienh. Naaic se zoux sieqv dorn nyei gong nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, zueiz jienv naaiv gorngv waac naaic, bun jangx dorn mienh caux meih zueiz jienv muangx duqv mi'aqv lorqc. Yie mbuo m'sieqv dorn naaic, meih bieqc daaih nor bun yie mbuo sieqv dorn mingh mbenc lai-hnaangx. Mv zeiz zueiz jienv muangx Yesu gorngv waac nyei mienh. M'sieqv dorn nyei gong naaic, mingh mbenc lai-hnaangx, mingh zoux ziex nyungc hnangv. Mv zeiz zueiz jienv meih zaux-ndiev naaic muangx meih gorngv waac, bun jangx dorn zueiz jienv duqv mi'aqv. Yesu bou daaih bun mbuo mangc taux bou sieqv dorn daaih ninh gorngv nyei jauv. Ninh gorngv oc, kaeqv mienh daaih taux biauv naaic jienv nyei, gauh jienv jiex naaic ninh mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo mienh nyei ziex doic fingx mbuo jangx duqv haaix, zinh ndaangc mbuo gox baan zoux auv mienh mbuo kouv nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ih zanc mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac daaih mbuo zoux nyei sic gengh buatc taaih Tin-Hungh nyei. Zinh ndaangc mbuo buatc nyei oc, ziex nzunc zoux sieqv dorn mienh naaic, mienh maaiz maaic hnangv. Mbuo mingh gorngv fai mingh zoux haaix nyungc mbuo gorngv daaih haaix jangx maaiz maaic nyei jauv hnangv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv dorng jaa oc. Mbuo gorngv bungx, mv zeiz gorngv bun, mbuo gorngv bungx, mv baac naaic zien-zien benx bun dorng jaa. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zieqv duqv naaic ganh nyungc nyei oc. Weic zuqc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv ninh bouh sieqv dorn doic ziex doic fingx ziex fingx, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic, sieqv dorn naaic benx yiem Yesu nyei ziangh hoc, yiem Yiutai nyei ziangh hoc, yiem Lomaa ziangh hoc, sieqv dorn naaic Janx nyei waac heuc benx possession hnangv. Benx hnangv maaiz maaic hnangv, m'dauh naaic yie maaiz daaih. Yie maaiz daaih hnangv oc, zoux haaix nyungc weic yie hnangv. Mv baac Yesu taux daaih Yesu gorngv mv zeiz, yie zeix ninh mbuo daaih yiem yie nyei fangx zeiv, yie bouh ninh mbuo faaux daaih. Hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, m'jangc dorn nyanc nzengc longx nyei lai oc, norm sieqv dorn duqv nyanc deix zengc deix, ninh mbuo ganh yiem ga'hlen dorngx nyanc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih zanc mbuo yietc zungv haih juangc jienv nyanc weic zuqc mbuo benx fih hnangv nyei. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mv zeiz gorngv yiem ga'ndiev zaux zorqv mbuo zaux zoux, zorqv mbuo nyei la'saengx mbungv zoux daaih bun mbuo nitv fatv nyei. Maa nyei sienx fim mbuo buatc nyei oc. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mbuoqc ganh nyei nqox, hnamv ganh nyei nqox, ninh mbuo dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac hoqc taux Ziouv nyei waac. Mv gunv maaih ziex nyungc jauv zuqc zoux oc, sieqv dorn nyei gong hnangv, ninh mbuo buatc Yesu gorngv mbuox mv deix i muoz-sieqv, zipv kaeqv naaic jienv nyei lorqc, mv baac gauh jienv jiex hoqc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv njaaux taux nyungc mbuo mienh oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo maaih kaeqv nyei mienh daaih taux mbuo biauv jienv nyei lorqc. Mv baac caux ninh mbuo gorngv waac maah, mbuo mbenc nyei la'hnaangx kuv gauh lorqc, mv baac ninh mbuo jangx duqv, mv baac caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo ziex nyungc hoqc taux Tin-Hungh waac jauv. Da'nyeic nyungc, maa nyei gong caux maa nyei fuqv. Zoux maa nyei mienh oc, da'yietv nyungc maa nyei hnyouv caux maa nyei sienx fim mbuo hoqc taux naaic. Nor da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, maa nyei gong caux maa nyei fuqv. Mbuo oix hiuv duqv m'sieqv dorn fai oc maa fai auv nyei gong, mbuo oix zuqc mangc gaax weic haaix nyungc Tin-Hungh zeix m'sieqv dorn daaih. A'jang gorngv nor, ziex doic mienh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, ninh mbuo sieqv dorn ninh mbuo zatv njiec aiv gorx. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, sienx Tin-Hungh mienh hnangv, ninh mbuo bouh sieqv dorn faaux daaih caux mbuo m'jangc dorn fih hnangv nyei, weic zuqc mv zeiz hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Tin-Hungh gorngv oc, Tin-Hungh hnangv nor gorngv zeix sieqv dorn oc. Tin-Hungh gorngv, Yie oix zeix dauh sieqv dorn daaih caux m'jangc dorn zoux doic tengx ninh. M'sieqv dorn nyei mouz deic hnangv nor, ninh zeix dauh sieqv dorn daaih zoux doic tengx ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo yietc nyungc hnangv nor zoux doic tengx ninh oc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, m'sieqv dorn nyei gong naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv m'sieqv dorn naaic ninh mbuo gong haaix nyungc. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo laaic duqv m'sieqv dorn naaic zoux ninh mbuo nqox nyei bou, fai nyei nor ninh mbuo zoux ziex nyungc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv tengx ninh aqv, hnangv haaix nor? Cuotv liuz Tin-Hungh oc, m'sieqv dorn nyei da'yietv nyungc gong, jienv nyei gong naaic tengx ninh nyei nqox. Liuc leiz oc, ninh nyei nqox nyei maengc naaic hnangv nor tengx. Maaih ziex nyungc naaic maaih eix leiz gorngv hnangv nor, meih oix buatc meih nqox duqv longx, meih oix buatc meih nqox, meih ceix meih nqox. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor, tengx naaic hnangv nor. Yie nor maaih ziex nyungc, maaih deix sieqv dorn naaic, naaiv naaic gorngv taux longx nyei sic, m'sieqv dorn tengx ninh mbuo nqox oc. Zorngv mv longx nyei sic naaic, m'sieqv dorn naaic caeqv ninh mbuo nqox, baeng ninh mbuo nqox njiec, mv tengx corc hoic ninh mbuo nqox. Mbuo mangc mv benx wuov bung naaic hnangv nor, mangc longx wuov bung naaic hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei gong bun taux mv daaih gorngv m'sieqv dorn bun taux maa hnangv oc. Hnangv nor tengx meih nyei nqox. Janx mbuo mienh nyei waac heuc zaangv longx jaa-dingh nyei gong. Hnangv haaix nor zaangv longx jaa-dingh oc, hnangv haaix nor goux longx jaa-dingh. Da'yietv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo goux longx jaa-dingh naaic, da'yietv hnamv ganh nyei nqox. Jaa-dingh naaic mv zeiz ga'naaiv meih maaih nyei oc. Meih nqox naaic funx benx jaa-dingh. Ging-Sou nyei waac naaic hnangv nor, mbuo mienh waac naaic deix baav jaa-dingh nor benx ga'naaiv, mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv benx jaa-dingh nyei jauv naaic, mbuo hmuangv doic yietc zungv nzengc. Liuz nor, da'yietv ziux jienv jiex jaa-dingh naaic, hnangv nor goux naaic, da'yietv jiex jaa-dingh naaic, meih nyei nqox. Hnamv meih nyei nqox. Da'nyeic naaic hnamv meih nyei fu'jueiv. Mv deix zungv yaac daaih benx meih jaa-dingh. Goux jaa-dingh naaic mv daan gorngv, hnangv nor mbuo mienh gorngv goux jaa-dingh naaic, o, mingh taux mv buonc mienh biauv ninh mbuo goux jaa-dingh nongx gorx, fioux dorngx nzengc gorx, dorngx fioux duqv nongx, liuc leiz duqv biauv nongx gorx, zinh nyaanh haih nongx. Youz Cong-Mengh Sou da'yietv doqc bun mbuo mangc hnangv nor. Auv hnangv nor tengx ninh nqox naaic, weic zuqc auv zoux nyei gong, nqox mingh taux haaix ndau zueiz jienv haaix ndau baac mienh zieqv duqv gorngv naaic ninh dauh mienh naaic maaih kuv nyei auv, maaih longx nyei auv. Mingh taux norm dorngx gaengh ndaangc mienh zieqv duqv naaic. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Aengx maaih yietc nyungc jienv nyei gong bun taux zoux auv mienh naaic oc, se maaih fu'jueiv oc, duqv fu'jueiv naaic benx nyungc jienv nyei gong. Yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 15 yiemc ninh gorngv, njaaux taux gorngv m'sieqv dorn nyei jienv se yungz gu'nguaaz. Maaih deix mienh oc, mbuo jangx taux naaiv jiex daaih nor leiz-baaix nyei louc nziex duqv gu'nguaaz oc. Ninh duqv taux ndaamv-jauv daaih hnangv, liuz gu'nguaaz nyei wuov ga'sie nutv nzenc jienv jaang. Nzenc jienv jaang liuz mv haih cuotv, janx gorngv, o, cuotv taux ndaamv-jauv mv baac zuqc paaix aqv. Mv gorngv, o, paaix nor mun haic, mv oix zoux aqv, sueih binc fai mv zeiz. O, mv dungx hnamv taux kungx paaix wuov zanc aqv. Weic zuqc maa mv hnamv taux ninh ganh sin oc, hnamv taux ninh fu'jueiv. Ninh gorngv taux naaiv yungz gu'nguaaz nyei gong benx nyungc benx maa, maaih deix naaic hiuv duqv nyei oc. Mbuo Ging-Sou dorh ziex nyungc fangx daaih, yungz nyei ziangh hoc kouv gorx, mv baac yungz daaih naaic mv maaih dauh hnamv taux kouv, buatc mv dauh gu'nguaaz naaiv ninh mbuo haaix dauh njien-youh gorx horpc jienv a'hneiv. Yungz gu'nguaaz naaic, Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv oc, maa nyei gong naaic nyungc yungz gu'nguaaz, mv baac janx nyei gong naaic gauh ndo deix. Yungz gu'nguaaz mv daan gorngv gengh yungz cuotv wuov zanc hnangv, mv baac yungz gu'nguaaz naaic maaih eix leiz gorngv dorh njaaux goux, lengc jeiv nyei njaaux taux Tin-Hungh nyei waac mv deix fu'jueiv. Weic naaiv yiem Ging-Sou oc, maaih ziex norm dorngx ninh gorngv taux, mv daan gorngv yungz gu'nguaaz nyei gong naaic njaaux goux, lengc jeiv nyei njaaux taux Tin-Hungh nyei waac hnangv. Yiem naaiv Ging-Sou Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh, O I^saa^laa^en Mienh aac, oix zuqc jienh njaaux meih mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv naaiv deix leiz, maiv gunv yiem biauv, yiem jauv-zaangc, bueix njiec jiez sin zungv oix zuqc buih jienv yiem. Haaix dauh gauh fatv jiex, die yaac zuqc njaaux, maa yaac zuqc njaaux. Cong-Mengh Sou da'1 zaang da'8 yiemc, da'6 zaang 20 yiemc lengc jeiv mbuox taux maa njaaux taux fu'jueiv taux Tin-Hungh nyei waac. Yie nyei dorn aah! Oix zuqc muangx meih nyei die kuinx nyei waac, yaac maiv dungx guangc meih nyei maa njaaux nyei jauv. Maa nyei gong oc, jienv haic nyungc njaaux taux fu'jueiv. Maaih ziex nyungc mbuo maaih deix mbuo gorngv, Yie njaaux naaic mbuo duqv nyei fu'jueiv gengh muangx muangx. Yie gorngv mbuox mbuo maah, se gorngv mbuo njaaux liuz mbuo ei jienv zoux oc, fu'jueiv muangx nyei lorqc. Mv daaih gorngv fu'jueiv muangx hnangv, ninh mbuo aengx zuotc jienv aengx mbuox ganh dauh. Maaih ziex nyungc nyei mbuo laaic duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic, maaih deix naaic ninh mbuo zuangv zaangc hnangv mbuo nor, ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo hmien hnangv mbuo. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo zoux mv baac daaih zuangv jienv mbuo zoux. Mbuo mv sienx ninh mbuo mangc mbuo nyei maengc oc, mbuo hnangv nor zoux mbuo nyei fu'jueiv mv baac daaih zuangv jienv hnangv nor zoux. Camv nyei. Naaic ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo zuotc oc, ninh mbuo faix nyei, mv maaih haaix dauh buatc, mv baac ninh mbuo buatc meih zuotc jienv zoux. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. M'sieqv dorn mv daan gorngv ninh mbuo nyei gong naaic jienv hnangv. Mv baac ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo zuqc zoux. M'sieqv dorn aengx maaih nyungc oc, ninh mbuo zuqc jienh. Yie hiuv duqv nyei mbuo mienh nor mv zuqc gorngv taux naaiv, mv baac yie doqc taux naaiv bun mbuo mangc taux, gorngv taux jienh nyei m'sieqv dorn. Yiem naaiv gitv lungh ndiev naaic, yie hiuv duqv gorngv jangx mbuo haiz gorngv yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh gong gengh kouv gorx. Mbuo taux naaiv maaih deix gox mv zuqc zoux gong, mv baac maaih ziex nyungc mbuo corc zuqc zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv nyei oc, njaaux taux mbuo maaih sieqv nyei mienh, maaih fun nyei mienh, mbuo njaaux taux ninh mbuo zoux sieqv mienh jienh. Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo nyei sieqv naaic jienh gorngv fungc aqv. Mbuo faix nyei ninh mbuo haih nanv jai, mbuo heuc ninh mbuo nanv jienv jai, mbuo daix jai heuc ninh mbuo caux jienv mbuo cutv oc. Zoux nyei gong yie gorngv eix leiz bun mbuo mangc taux hnangv nor. Ninh mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux jienv gong aqv. Maa zoux haaix nyungc gong, mbuo nyei sieqv daaih hoqc zoux jienv gong mingh aqv. Liuz ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo mingh dorng jaa, ninh mbuo haih zoux gong. Mv baac yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, gorngv taux gorngv oix zuqc benx kuv sieqv, kuv auv, kuv maa oc, oix zuqc jiez gorn kuv sieqv. Se gorngv kuv sieqv mv benx oc, nor ninh mbuo zoux jienv auv ziangh hoc, zoux jienv maa ziangh hoc, ninh mbuo haih nzuonx daaih zoux aqc gorx. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo nzengc nzengc doqc sou hnangv. Mbuo 18 hnyangx naaic mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc benx, mbuo nyei sieqv naaic mv zuqc zoux haaix nyungc. Wuov zuqc hnoi naaiv dangh mbuo dorng jaa daaih nor aqc bun mbuo oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaiv mbuo nzauh jienv, o, dorng jaa daaih nor, tengx mienh mingh zoux nyaam nor mbuo nzauh aqv, mv haih zoux haaix nyungc. Weic naaiv Ging-Sou njaaux taux gorngv, mbuo zoux maa nyei mienh yietc nyungc gong mbuo zuqc zoux naaic zuqc njaaux mbuo nyei fu'jueiv jienh. Naaiv naaic jienv nyei oc, njaaux taux jienh, ceng taux ziangh horngh nyei sieqv dorn oc, benx jienh nyei sieqv dorn. Ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Cong-Mengh Sou 31 zaang 10 yiemc. Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz zoux haaix nyungc, maiv zoux haaix nyungc hoic ninh nqox. Yie gorngv naaiv auv nyei gong naaic, ninh tengx aqv. Ging-Sou gorngv tengx nyei gong naaic, mv zeiz zoux hoic, mv baac yietc liuz tengx ninh nqox. Se gorngv mbuo maaih auv dongh nyungc mienh nyei auv, mbuo nyei auv naaic yietc liuz oix tengx mbuo, mv gorngv haaix nyungc taux mbuo nyei maengc. Yie haiz maaih deix mienh oc, ninh mbuo nqox yiem jienv zuangx oc, haiz ninh mbuo nqox gorngv daanh ninh mbuo auv, yiem jienv zuangx haiz ninh mbuo auv daanh ninh mbuo nqox. Naaic mv zeiz tengx nyei gong oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mv gunv haaix nyungc mv horpc mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo ganh i hmuangv gorngv nyei ziangh hoc maaih nyei. Mv baac dorng zuangx naaic mbuo tengx nyei oc. Zorqv mv zeiz zoux daaih mbuo zuqc gorngv nyei, mbuo yaac mv zuqc gorngv, mv baac zuqc gorngv deix oc, mbuo yaac zuqc gorngv lorqc, mv baac mbuo mv zeiz gorngv mv zien deix mbuo goiv ceng yaac mv zoux. Zien deix oc, mv baac mv zien deix mbuo goiv ceng fai waaic nyei sic mbuo goiv daaih benx ceng yaac mv zeiz. Mv baac nyungc baav naaic mbuo mv horpc zuqc gorngv nyei jauv oc. Mbuo zuqc faix fim nyei weic zuqc ninh zoux nyei gong, mv dauh sieqv dorn zoux naaic gorngv ninh yietc seix zoux longx bun ninh nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv nyei longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih, lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih, mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Lungh maiv gaengh njang jiez sin daaih, mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic. Se gorngv zoux sieqv ziangh hoc oc, ninh hnangv nor zoux. Zoux auv nyei ziangh hoc mbuo gorngv, O, yie ih hnoi longc nqox maiv loh, mv kuaaiv zeiv, fiev jienv mv kuaaiv zeiv, liemh zeih zuqc naaic haih jienh daaih fai? Mv benx kuv sieqv dorn, mv benx kuv auv, benx kuv maa. Maaih maa benx maa daaih nor, fu'jueiv naaic hoic yie, nqox naaic hoic yie hnangv nor. Mv maaih nqox corc gauh sung, mv maaih fu'jueiv corc gauh sung. Benx nyungc sieqv dorn mi'aqv, weic zuqc ninh mv zeiz faix nyei, ninh mbuo zieqv duqv. Mv baac mv dauh sieqv dorn ninh ganh nyungc nyei, ninh gorngv ninh lungh mv njang jiez sin daaih zouv lorz lai-hnaangx bun ninh nyei fu'jueiv. Meiv Guoqv deic-bung gengh njien-youh nyei oc, mbuo mv zuqc zouv oc, maaih deix naaic mbuo maaiz cereal daaih mv baac lorz daaih bun ninh mbuo nyanc. Maaih ziex nyungc mbuo haih zoux, naaiv njaaux taux nyei oc, mbuo mv zuqc gorngv gengh zuqc hnangv nor zoux, mv baac mbuo maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih. Ninh samx mangc gaax lingh ndeic yaac buatc maaih naaiv ninh maaiz daaih. Maaih leiz gorngv ninh zoux saeng-eix ninh maaiz maaic. Ninh maaiz ga'naaiv ninh mv zuqc gorngv, Ov, zuqc nongc fai mv zuqc nongc. Maaih ziex nyungc naaic horpc zuqc maaiz nyei naaic ninh maaiz aqv. Mv horpc zuqc maaiz ninh mv maaiz oc, ninh mv longc. Mv baac horpc zuqc maaiz ninh maaiz. Mv zeiz horpc zuqc longc nyei nyaanh mv baac gorn mingh longc. Hnangv nor naaic mv zeiz tengx ninh nqox mi'aqv, hoic ninh nqox mi'aqv. Mv baac naaiv naaic eix leiz naaic ninh mangc lingh ndeic, mangc haaix nyungc zoux saeng-eix jauv naaic, naaic horpc zuqc longc nyei, ninh maaiz aqv. Borqv jienv ninh gorngv ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, 17 yiemc, yaac bun ninh nyei buoz henv. Maaih deix mienh oc, zoux gorngv buoz mv haih dongz aqv, hiev haic. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh gorngv ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Mv daan gorngv norm jiez sin nziouv hnangv, lungh muonz mv baac hmuangx deix duqv nyei. Yiem hmuangx deix oc, mienh bueix mv baac corc zuqc nzipv la'houc, zuqc zoux ziex nyungc, zuqc zoux. Ninh gorngv ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangx donx nyei mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv zuqc nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh haih maaiz la'houc oc. Meiv Guoqv deic-bung naaiv ih zanc mbuo buatc deic-bung aqc nyei. Caux juangv nyei ziangh hoc mbuo maaiz lungh yuoqv la'houc, taux yuoqv ziangh hoc mbuo maaiz lungh juangv la'houc nor, la'houc zanc aqv oc. Mv baac taux juangv ziangh hoc meih se daaih mingh maaiz juangv ziangh hoc ga'naaiv, taux yuoqv ziangh hoc meih maaiz yuoqv ziangh hoc ga'naaiv nor jaaix haic. Da'hnangv nor, cuotv meih fu'jueiv aav lamh doqc sou ziangh hoc nor, meih se daaih maaiz nor, haaix nyungc ga'naaiv jaaix nzengc mi'aqv. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo bieqc liuz huox, bieqc liuz horqc dorngh aqv, liuz ninh mbuo haaix nyungc maaic zanc nzengc, mbuo mingh maaiz daaih liouh jienv dih hnoi. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ninh mv daan hnangv. Ninh gorngv ninh mv zuqc nzauh taux naaiv deix jauv. Zoux maa mienh naaic ninh cau fiem taux ninh fu'jueiv oc. Zungv zuqc juangv, mv zuqc nzauh taux. Nyanc nyei jauv, zuqv nyei jauv naaic ninh fu'jueiv mv zuqc nzauh, weic zuqc ninh maa mangc jienv. Ninh longc mv daan hnangv, ninh maaiz ndie naaic longc longx nyei ndie zoux. Mv baac naaiv nyungc sieqv dorn hnangv nor gorngv, ninh nzuih gorngv nyei waac ziouc benx cuotv cong-mengh. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, 27 yiemc wuov ninh gorngv ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maaih fuqv. Fu'jueiv oc, faix zoqc deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv domh mienh en zingh fai oc. Mv baac ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo zieqv duqv domh mienh nyei en zingh. Yie nyei maa naaic gengh hnangv nor jienh haic. Yie maaih nyei maa naaic gengh laengz zingh haic Tin-Hungh weic zuqc yie maaih nyungc maa. Mv zeiz gorngv, o, nyei maa nyei die naaic nyungc mv tengx yie. Mv baac ninh gorngv yie laengz zingh Tin-Hungh maaih nyungc domh mienh. Ninh nyei fu'jueiv jiez sin daaih gorngv ninh maa maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo zuqc hoqc duqv taux daaih ceng mbuo nyei auv oc, yietc nyungc jienv nyei. Zorqv buatc ninh mbuo zoux longx nyei sic naaic, ninh mbuo mv baac qiemx zuqc orn hnyouv nyei. Hnangv yie loz gorngv nor, mbuo mienh nor ganh nyungc nyei oc, zinh ndaangc weic zuqc mbuo nyei auv naaic, mbuo gorngv mbuo longc daaih ziouc naaic, mbuo haaix jangx mbuo maaiz, mbuo gorngv daaih mbuo zuqc bun nyaanh oc, mbuo maaiz ndutv daaih nyungc eix leiz hnangv nor. Zoux nyungc nor, zoux mv kuv nor mbuo daaih ngopv aqv. Mv maaih nzauv, mv maaih fa'ziu, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc. Zoux kuv nor mbuo nyanc mingh mv ko lo mingh ziangx mi'aqv. Mv baac mbuo mv horpc zuqc haaix nor, zoux kuv mbuo gorngv, o, laengz zingh meih zoux duqv kuv haic. Nor dieh nzunc ninh mbuo zoux gauh kuv oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo nyei auv naaic hnangv nor, ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic hnangv nor zoux. Zoux kuv mienh ceng nor, dieh nzunc yie zoux gauh kuv nor gauh longx aqv. Zoux kuv mienh mv ko lo, zoux mv kuv mienh daanh naaiv naaic, mv kuv kuv mienh mv gorngv mbuox mbuo naaic mv zuqc zoux longx. Ninh mbuo nyei fiem-fingx hnangv nor. Weic naaiv oc, ninh gorngv taux gorngv, ninh gorngv mienh maaih ziangh horngh sieqv dorn camv, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Ninh nqox hnangv nor gorngv, ninh gorngv mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei. Ninh gorngv mienh naaic maaih ziex dauh ziangh duqv nzueic nyei, deix baav gauh nzueic nyei auv oc, mv baac nzueic nyei jauv naaic haih jiex nyei, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv mienh ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng. Ninh nqox orn ninh auv oc, ninh nqox buang waac ninh auv. Mbuo jangx duqv haic, mbuo hnamv gaax maah, maaih haaix dauh auv duqv nqox hnangv nor ceng weic zuqc ninh zoux nyei sic? Maaih haaix dauh duqv nqox hnangv nor buang, ninh mv oix zoux longx nyei sic? Maaih nyei lorqc. Mv baac yie sienx gorngv sorng maaih nqox gengh hnangv nor ziepc zuoqv nyei hnangv nor hnamv ninh mbuo auv. Zoux maa nyei mienh oc, ninh mbuo gong naaic zeiz mv zeiz hungh hec. Maa nyei gong naaic aqc nyei. Mv baac mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh mbuo haih tengx duqv ziex nyungc ninh mbuo. Da'faam nyungc yie gorngv taux maa nyei a'hneiv caux maa nyei jaaix fai jaax-zinh. Mbuo zoux maa nyei mienh yie hnamv taux wuov hnoi yie fiev jienv naaiv yie hnamv taux gorngv, sorng yie zoux maa nor maaih haaix nyungc yie a'hneiv jiex oc. Yie hnamv mv cuotv weic zuqc yie mv zeiz zoux maa oc. Yie gorngv zoux maa nor maaih haaix nyungc bun yie a'hneiv nor, yie mv zoux maa yie mv a'hneiv liuz mv hiuv duqv haaix nyungc. Liuz yie mangc gaax Ging-Sou, zoux maa nyei mienh naaiv Ging-Sou naaiv haaix nyungc bun ninh mbuo a'hneiv. Yie mangc nzengc yie naaiv, yie dingh deic douh yie nongc wuov nyungc ga'naaiv zaah Ging-Sou, zaah mangc gaax gorngv maa a'hneiv, yie naaiv Ging-Sou naaic maaih haaix nyungc bun maa a'hneiv jiex. Yie zaah mangc oc, yietc nyungc naaiv dauh dauh maa ninh mbuo a'hneiv naaic hnangv nor. Maa nyei a'hneiv se duqv cong-mengh nyei dorn. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh duqv cong-mengh nyei dorn, oix zuqc weic ninh a'hneiv. Ninh gorngv taux naaiv oc. Mv baac haaix dauh duqv hngongx nyei dorn zoux bun maa nzauh, mv baac duqv cong-mengh dorn bun maa a'hneiv. Cong-Mengh Sou 23 zaang 24 yiemc taux 25 yiemc. Maa nyei fu'jueiv taaih Tin-Hungh, maa nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, maa nyei fu'jueiv zoux horpc Tin-Hungh. Naaiv benx jaaix jiex nyei jaax-zinh bun maa, yaac bun maa gengh maaih a'hneiv jiex, maaih orn-lorqc jiex. Baamh mienh mv zeiz hnangv naaiv gorngv. Baamh mienh gorngv, se gorngv meih fu'jueiv guai, meih fu'jueiv benx, meih fu'jueiv maaih ziex nyungc nor, meih maaih mengh dauh. Mv baac Tin-Hungh gorngv, se gorngv maa nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, maa nyei fu'jueiv taaih Tin-Hungh naaic, benx maa nyei yietc nyungc a'hneiv fai benx nyungc jaaix fai benx nyei jaax-zinh. Maa ganh nyei jaax-zinh oc, hnangv nor yie hnangv gorngv daaih naaiv oc, maa nyei jaax-zinh naaic yiem haaix ndau daaih? Maa nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh daaih oc, weic zuqc Tin-Hungh zeix maa yiem ninh nyei fangx zeiv. Yiem Tin Deic Douh mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh ganh nyei fangx zeiv zeix daaih, ninh zeix cuotv m'jangc sieqv. So mbuo jangx jienv oc, maa naaic Tin-Hungh zeix daaih, die naaic Tin-Hungh zeix daaih. So maa nyei jaax-zinh naaic maaih jaaix naaic weic zuqc yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh bun daaih, weic zuqc Tin-Hungh zeix daaih. Maaih deix mienh gorngv, yie mv haih maaih gu'nguaaz fai yie nyei fu'jueiv hnangv nor, mv baac meih mv maaih jaax-zinh fai oc? Baamh mienh gorngv meih fu'jueiv mv zoux hnangv nor hnangv nor, naaiv daaih mv maaih jaax-zinh zoux. Maa nyei jaax-zinh, meih maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh zeix meih daaih. Meih maaih jaax-zinh weic zuqc meih benx Tin-Hungh naamh nyouz. Maa aengx maaih yietc nyungc dongh bun ninh a'hneiv fai dongh bun ninh maaih jaax-zinh fai jaaix oc. Maaih fu'jueiv tongx nimc muangx ninh nyei maa. Yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou oc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 12 yiemc ninh gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac, meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv. Yiem E^fe^so Sou 6 zaang 1 yiemc ninh gorngv, fu'jueiv aah! Weic zuqc meih mbuo sienx Ziouv Yesu, meih mbuo oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Hnangv naaiv zoux se horpc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 20 yiemc ninh gorngv, fu'jueiv aac, yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Yietc nyungc bun maa a'hneiv, yietc nyungc bun maa maaih jaax-zinh, weic bun ninh hiuv duqv gorngv ninh zoux nyei gong zinh ndaangc ninh ndongc haaix kouv dorh nyei jauv mv ndortv jaax-zinh naaic, ninh maaih fu'jueiv muangx ninh nyei waac. Meih hnamv gaax oc, naaiv naaic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun ninh Dorn Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo laengz longc nzuih nyiemc gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv baac sienx Yesu mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux bun Tin-Hungh ndongc haaix mun hnyouv. Ninh zeix mbuo daaih, ninh bun ninh Dorn zuoqc mbuo, daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mv baac mbuo sienx ninh, ninh mv baac mbuo corc mv muangx ninh waac, bun Tin-Hungh ndongc haaix mun hnyouv. Hnamv gaax mbuo nyei fu'jueiv oc. Mv dauh fu'jueiv naaiv faix nyei, yie maaih jienv ninh nduoh haaix nyungc nduov kouv, dorh jienv ziangh ndongc haaix kouv, zoux ziex nyungc, zoux jienv gong nyiex jienv mingh ndongc haaix kouv. Dorh hlo daaih mbuo gorngv waac ninh mv muangx mbuo. Mv daaih gorngv mv muangx oc, mv muangx waac naaic, mbuo gorngv nyei waac ninh buatc mv maaih jaax-zinh. Bun ninh mv maaih jaax-zinh weic zuqc ninh mv muangx mbuo. Naaic bun maa hnangv haaix nor ndongc haaix mun hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv muangx waac, mbuo gorngv nyei waac ninh zieqv duqv gorngv, O, nyei maa dorh yie kouv haic, dongh zuqc wuov deix gengh zuqc muangx jienv. Se gorngv mv zuqc wuov deix mbuo maaih qangx, mbuo nyei maa yaac zuqc muangx, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei die zuqc muangx gorngv, O, deix baav yie gengh hiuv duqv naaic meih gorngv naaic mbuox yie gengh hnangv nor aeqv. Laanh zuqc haih ceix laanh, laanh zuqc haih muangx laanh. Naaiv yie nyungc jienv nyei, yie sienx yie buatc gorngv maa bun maa a'hneiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mv daan gorngv oc, ninh maaih ninh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh hnangv. Mv baac Tin-Hungh zeix ninh daaih maaih ninh nyei jaax-zinh hnangv. Mv baac ninh nyei fu'jueiv muangx ninh nyei waac, bun ninh maaih jaax-zinh. Mv dauh fu'jueiv naaiv se gorngv mv gunv maaih haaix nyungc mv baac, se gorngv mbuo gorngv mbuox ninh, ninh muangx mbuo nyei waac, ei jienv mbuo nyei waac zoux naaic, mbuo haiz mbuo maaih jaax-zinh nyungc-nyungc. Mbuo benx gorngv mv baac mbuo fu'jueiv mv muangx waac oc, mbuo haiz mbuo ndortv nyungc-nyungc nzengc. Weic zuqc jienv jiex bun mbuo nyei mbuo mv duqv oc. Mbuo dorh diuh nyungc daaih div hnangv. Yesu zoux nyungc zeiv bun taux sieqv dorn oc. Zoux auv nyei mienh, zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux maa nyei mienh maaih jaax-zinh naaic, Yesu zoux nyungc zeiv. Yiem haaix yie gorngv nor, yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem wuov fingx lungh ndiev naaic nyei ziangh hoc naaic, Janx-Gikc fai Janx-Lomaa fai Janx-Yiutai fai, ninh mbuo mangc sieqv dorn naaic, ninh mbuo buatc hnangv benx, Janx nyei waac gorngv possession fai benx ga'naaiv hnangv, hnangv maaiz maaic ga'naaiv hnangv. Meih oix longc mienh nyei sieqv nor, meih dorh nyaanh bun mienh maaiz mienh nyei sieqv daaih. Dongh naaic nyei liuz nor, wuov zanc meih zunc nzuih meih longc ninh mbuo zoux. Mv baac Yesu zoux nyungc zeiv biux mengh oc. Yesu biux mengh ninh hnamv caux ninh taaih sieqv dorn. Mbuo buatc nyei hnangv, maaih dauh sieqv dorn naaic, ninh mbuo yiem, ninh mbuo mbuox Janx nyei mbuox heuc Saa^maa^lie Janx oc. Saa^maa^lie Janx naaiv m'jangc dorn, mienh zungv oix buangh ninh mbuo, mienh mangc mv jiex ninh mbuo. Mv baac Yesu baac baac nyei mingh caux ninh gorngv waac weic oix mbuox ninh taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Yesu mbuox ninh sienx Tin-Hungh jauv weic zuqc ninh nyei maengc oc, goiv yienc nzengc. Ziangh laangz mienh sienx Tin-Hungh weic zuqc buatc m'dauh sieqv dorn nyei sienx fim yienc nzengc. Mbuo jangx duqv oc, m'dauh sieqv dorn zinh ndaangc yietc dauh mingh yietc dauh mingh yietc dauh. Ninh nyei maengc naaic ninh buangh zuqc ziex nyungc waaic sic, ninh yietc zoux ziex nyungc waaic sic. Yesu gorngv mbuox ninh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh nyei maengc yienc daaih mbuox ninh mbuo fingx mienh, ninh mbuo fingx mienh duqv sienx. Ih zanc mbuo nzuonx taux norm dorngx deic-bung, mbuo corc buatc norm deic-bung nyei. Yesu naaic ninh caux m'sieqv dorn gorngv waac mbuo buatc nyei, mingh haaix ndau baac maaih m'sieqv dorn tengx jienv ninh, nzie jienv, goux jienv ninh. Mbuo buatc ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax zungv corc dongh maaih ziepc zuoqv nyei sieqv dorn sienx ninh, sieqv dorn corc yiem wuov mangc ninh, maaih camv nyei jangc dorn biaux. Ninh aav lamh daic ninh qiex dangx aqv oc. Ninh hnangv nor, mbuo mangc ninh zoux nyungc zeiv gorngv taaih taux diex maac nyei jauv oc. Ninh aav lamh qiex dangx ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax, mbuo jangx duqv haac. Ninh maaih nduqc dauh sai-gorx hnangv caux ninh yiem wuov ga'hlen, Yo^han oc. Ninh gorngv mbuox ninh, ih zanc oc, ninh die daix, ninh die daic mi'aqv. Ninh nyei youz mbuo deix yaac mv gaengh sienx ninh oc. Ninh wuov zuqc hnoi nor mv gaengh sienx ninh, zoux ninh mv maaih haaix dauh, maaih nduqc dauh sai-gorx yiem jienv ga'hlen. Ninh gorngv mbuox ninh, Yo^han aac, naaiv ninh nyei maa oc, ninh gorngv mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa, naaiv meih nyei dorn. Mbuox ninh Yo^han ninh sai-gorx, naaiv meih nyei maa. Heuc ninh nyei sai-gorx goux ninh nyei maa. Ninh aav lamh daic aqv oc. Ninh nyei nqa'haav laai nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv mbuox. Ninh cau fiem taux nyei maa, njaaux taux tongx nimc diex maac jauv. Bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ninh nzauh taux ninh maa nyei jauv. Ninh ganh zungv daic mv baac ninh corc, ninh hiuv duqv nyei oc. Weic zuqc ninh zuqc ndaam mbuo zuiz, mv baac ninh nzauh taux ninh maa jauv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx goux jienv nyei maa, Maa, mv nzunc naaiv nyei gorx mbuo zien meih nyei fu'jueiv oc, mv baac ninh mbuo zungv gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv gaengh sienx meih ziangh hoc meih gan nyei sai-gorx. Ging-Sou ninh mbuo sienx gorngv mv fiev jienv, mv baac ninh mbuo sienx gorngv yiem naaic daaih Maa^li^yaa gan Yo^han. Liuz nqa'haav oc, lauh nyei ziangh hoc jiex mingh, Yesu nyei youz mbuo deix se daaih sienx Tin-Hungh daaih. Mbuo mangc oc, ninh mbuo fiev Ging-Sou ninh mbuo hnangv naaiv gorngv, Yie, Yaakopv, yie, Yu^ndaatc, Yesu nyei youz, mv zeiz yie, Yu^ndaatc, Yesu nyei bou. Yie, Yaakopv, Yesu nyei bou hnangv. Ninh mbuo zieqv duqv nyei oc. Maa nyei a'hneiv, maa jaax-zinh hnangv nor. Yietc nyungc jienv nyei mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor, mbuo mv daan gorngv mbuo buatc nyei yietc nyungc naaic, Meiv Guoqv deic-bung mv baac mv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc naaic, daaih hnangv mbuo mienh nor. Zinh ndaangc naaic goux diex maac jauv, tongx nimc diex maac jauv naaic daaih hnangv nor. Lunx nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei diex maac dorh mbuo 18, 19 hnyangx, 20 hnyangx naaic. Liuz dongh hnoi ninh mbuo gox ziangh hoc, 18, 19 hnyangx, 20 hnyangx, dongh ninh mbuo maaih ziangh hoc ninh mbuo daaih aengx goux. Ih zanc Meiv Guoqv deic-bung mv baac hnangv nor, zorngv mbuo buatc taaih Tin-Hungh nyei mienh nyei diex maac fu'jueiv, ninh mbuo daaih hnangv nor goux ninh mbuo diex maac. Mbuo buatc dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, gox deix ninh mbuo mv hnangv nor fai oc, nor mingh yiem mienh gox biauv. Maaih deix butv baengc deix mv haih fungc zoux hnangv oc, butv baengc deix gengh zuqc goux yiem biauv. Weic zuqc naaic biux mengh gorngv taaih caux tongx nimc ninh mbuo diex maac. So yietc nyungc naaic bun maa naaic hnangv nor bun jienv nyei oc. Yie nqa'haav laai nyungc yie gorngv taux maa nyei hnamv caux maa nyei mauv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv jienv haic, dorh jangx mbuo doqc wuov, yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang wuov. Yie bun mbuo mangc taux maa nyei hnamv, maa nyei mauv, gorngv taux zoux m'sieqv dorn nyei mienh. Maa ninh gong hnangv nor, da'yietv oc, zoux maa mienh oix zuqc hnamv ganh nyei nqox. Tin-Hungh naaic zoux da'yietv yiem meih nyei maengc mi'aqv. Da'nyeic nyungc naaic meih zuqc hnamv meih nqox. Mv zeiz gorngv oc, ninh zic duqv hnamv, meih cingx daaih hnamv zeiz. Nzunc baav mbuo nyei nqox naaic mv zic duqv mbuo hnamv. Nzunc baav mbuo nyei nqox naaic mv benx kuv mienh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnamv. Mbuo ginv hnamv oc, weic zuqc naaic ninh benx mbuo nyei nqox. Se gorngv ninh longx nyei nor, benx kuv m'jangc dorn nyei mienh nor, hungh heic nyei bun mbuo hnamv. Mv baac deix baav ninh mv benx kuv m'jangc dorn, mv longx, kungx zoux hoic mbuo hnangv oc. Mv baac mbuo zuqc ginv hnamv ninh, mbuo nyei nqox, weic zuqc naaic Tin-Hungh heuc mbuo zoux. Zorqv mbuo mangc Tidatc Sou naaic gorngv zoux gox wuov deix sieqv dorn nor, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, mbuo njaaux auv-janx hnamv ninh mbuo nyei nqox, hnamv ninh mbuo fu'jueiv. Da'yietv hnamv ninh mbuo nqox oc, liuz da'nyeic hnamv fu'jueiv. Maaih deix sieqv dorn ninh mbuo hnamv dorngc oc, hnamv jiex daaih naaic ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo nqox naaic mv zeiz da'yietv yiem ninh mbuo maengc, mv zeiz dongh hnamv wuov dauh. Mv maaih fu'jueiv nor zungv mv gunv taux ninh nqox aqv, mv zeiz oc. Nqox zoux da'yietv wuov dauh, liuz ninh nyei fu'jueiv zoux da'nyeic. Da'nyeic dauh oc, zoux auv nyei mienh, zoux maa nyei mienh oix zuqc hnamv. Maa nyei hnamv naaic oc, mv gunv maaih haaix nyungc baac, mv zeiz gorngv oc, naaiv naaiv yietc nyungc njaaux taux maa naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv meih fu'jueiv zic duqv meih hnamv, mv zeiz gorngv meih fu'jueiv ziangh horngh, mv zeiz gorngv meih fu'jueiv horpc meih zuqc hnamv. Ging-Sou nyei waac naaic gorngv, mv gunv haaix nyungc baac maa, meih zuqc ginv hnamv meih fu'jueiv. Mv gunv meih nqox dongh haaix nzangc mienh, haaix nyungc mienh baac meih zuqc ginv hnamv meih nqox, ginv hnamv meih fu'jueiv. Fu'jueiv longx nyei fu'jueiv gauh hungh hec bun mbuo hnamv, ziangh horngh fu'jueiv gauh hungh hec bun mbuo hnamv. Mv gunv ninh mv ziangh horngh baac meih zuqc hnamv meih fu'jueiv, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun daaih bun meih. Weic zuqc nduqc nyungc naaic dongh yietc liuz yietc seix haih yiem naaic meih fu'jueiv hnangv. Yietc liuz yietc seix haih yiem tin-dorngh fai yietc liuz yietc seix yiem deic nyuoqc naaic, yiem ninh mbuo ginv oc. Mv baac naaic nyungc jienv jiex yiem meih seix zaangc nyungc-nyungc haih jiex nzengc hnangv nor. Naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo oc. Nor mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv naaic jienv nyei bun mbuo. Da'faam nyungc oc, haih gunv duqv ganh. Yiem naaiv Tidatc Sou ninh gorngv njaaux auv-janx oix zuqc haih hnamv nqox, haih hnamv fu'jueiv. Da'faam nyungc haih gunv ganh, maaih eix leiz gorngv ginv duqv horpc, ginv zoux auv nyei mienh naaic zoux cing-nzengc nyei jauv, hnamv duqv tong. Zoux maa nyei mienh naaic, Janx nyei waac gorngv benx zoux benx hnangv yietc norm gorn yiem hmuangv doic oc. Yiem hmuangv doic naaic se gorngv maaih ziex nyungc mv horpc mv baac se gorngv maa naaic ninh wuonv nyei, wuov dauh maa nor, fu'jueiv naaic ninh mbuo haih maaih dorngx kaux nyei. Mv gunv die mv nangc haaix zoux die longx nyei die oc, mv baac maaih maa wuonv nor, fu'jueiv corc maaih dorngx kaux. Se gorngv maa gauh fatv mv wuonv nor, hnamv tong nyei jauv nor, wuov zuqc nor hoic nzengc zungv mi'aqv. Hnangv mbuo buatc yietc norm gorn nor, hnangv nyungc naaiv hlang fai yiem naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc naaic, maaih norm gorn liuz ziex nyungc ziex nyungc cuotv daaih mv baac yiem naaic gorn hnangv nor. Zoux maa nyei mienh naaic ninh mbuo haih hnangv nor zoux oc. Se gorngv ninh mbuo haih gunv duqv ninh mbuo ganh, mv gunv hnangv nor baac ninh mbuo haih zaangv duqv ninh mbuo jaa-dingh. Da'feix nyungc oc, ninh gorngv oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc. Njaaux auv-jaax naaic zuqc hnamv ganh nyei nqox, hnamv ganh nyei fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc. Zoux cing-nzengc, zoux cing-nzengc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Zoux cing-nzengc yiem dorng jaa jauv. Zoux auv nyei gong naaic nyungc ziepc zuoqv nyei oc. I hmuangv naaic se gorngv mv ziepc zuoqv liuz naaic aqc duqv bun doic haih laanh haih bungx laanh. Naaiv jienv nyei gorngv taux gorngv njaaux taux gorngv zoux ziepc zuoqv nyei jauv, zoux cing-nzengc nyei jauv yiem i hmuangv nyei jauv. Se gorngv i hmuangv mv haih zoux cing-nzengc ziepc zuoqv nor, mv maaih haaix nyungc maiv haih bungx duqv hnyouv mienh. Naaiv jienv nyei ninh gorngv taux mbuo hnangv nor zoux sieqv dorn nyei gong. Da'hmz nyungc oc, haih zaangv longx jaa-dingh. Zaangv longx jaa-dingh naaic ninh gorngv taux gorngv njaaux auv-jaax hnamv ganh nyei nqox, hnamv fu'jueiv, gunv duqv ganh, maaih zoux hnyouv zoux cing-nzengc, haih zaangv longx jaa-dingh. Cong-Mengh Sou ninh gorngv, Cong-Mengh Sou wuov dauh sieqv dorn naaiv ninh gorngv ninh zaangv longx ninh jaa-dingh. Ninh zaangv longx ninh jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Zoux maa nyei gong naaic gengh maiv zoux dingh. Zorqv mbuo mingh taux yie mbuo biauv fai mingh taux nyei maa mbuo biauv, mbuo buatc norm fangx oc. Nyei biauv naaiv dorngx maaih norm fangx nor, yie naetv jienv maa nyei gong, die gong nor, maaih dauh janx nor, zinh ndaangc loz-hnoi nor zoux daaih, die gong nanv jienv congx nyei wuov oc, mingh lorz mingh buonv orv, maa gong nanv jienv gaanv yiem wuov. Yiem nyei maa mbuo biauv mbuo taux nor, maaih norm dorngx maaih norm baaic nor, naetv jienv nor duqv yie nor gorngv maa nyei gong naaic yietc seix maiv ziangx oc. Zeiz nyei, yie hiuv duqv nyei oc. Maa nyei gong naaic nzunc baav mbuo zoux nqox mienh, mbuo zoux gong mbuo nzuonx daaih mbuo laaic duqv hnangv nor fai. Mv baac mbuo nyei auv naaic, mbuo nyei gong naaic gengh camv gorx, fioux biauv dorh fu'jueiv zoux ziex nyungc naaic gengh mv maaih ziangh hoc. Zoux lai zoux ziex nyungc naaic gengh camv gorx, mv maaih ziangh hoc. Goux longx biauv zong, nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh ceix bun nyei. Zaangv jaa-dingh naaic hnangv nor. Zaangv jaa-dingh nyei eix leiz naaic goux longx biauv zong, nyungc-nyungc dongh Tin-Hungh ceix bun nyei. Naaic yiem nqox, yiem fu'jueiv, yiem maaih nyei ga'naaiv. Yie mv haih sienx gorngv mbuo zoux auv nyei mienh naaic, dorh nyaanh mingh zaaux fai dorh ziex nyungc mingh zoux, mbuo zoux daaih hoic hmuangv doic nyei jauv. Mv baac mbuo nyei gong naaic mbuo zuqc zoux daaih gengh haih zaangv longx jaa-dingh nyei. Da'luoqc nyungc oc, ninh gorngv taux gorngv njaaux auv-jaax naaic zuqc hnamv nqox, hnamv fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh. Da'luoqc nyungc gorngv zoux longx bun mienh, korv-lienh mienh, hnamv mienh hnangv dauh m'sieqv dorn yiem naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv. Ninh mv daan gorngv ninh zoux hnangv, mv baac ninh gorngv ninh buatc mienh dangx donx nyei mienh, ninh mangc taux, ninh korv-lienh taux, ninh cau fiem taux. Jienv nyei nyungc bun mbuo gorngv taux gorngv korv-lienh nyei jauv oc, korv-lienh, hnamv. Yietc nyungc naaiv mbuo buatc jiez gorn yiem mbuo hmuangv doic, mbuo buatc nyei naaiv naaic ninh mv zeiz da'yietv nyungc. Jiez gorn hnamv ninh nqox, hnamv ninh fu'jueiv, liuz ninh zoux ninh ganh, goux ninh ganh nyei maengc, goux ninh ganh cing-nzengc nyei jauv, zaangv longx ninh jaa-dingh liuz, cingx daaih mingh taux mienh. Se gorngv zeiz hnangv nor, hnangv mbuo mienh gorngv nor, meih ganh ngorc hnaangx nyei mienh, meih fungc haih bun hnaangx mienh nyanc? So mbuo ganh mv maaih hnaangx zuangx nyei mienh, meih fungc haih mingh tengx mienh zuangx oc? Mv deix jauv naaic bun mienh zuangx. So naaic jienv nyei bun mbuo gorngv taux naaic yietc nyungc naaic zoux longx bun mienh. Da'cietv nyungc oc, yaac zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Tin-Hungh zeix dauh m'jangc taux m'sieqv naaic, laanh oix zuqc mbuoqc laanh oc. Mv baac nyungc baav naaic, zuqc maaih dauh mienh ginv. Ging-Sou gorngv weic naaiv oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Yiem E^fe^so Sou da'5 zaang 22 taux 24 gorngv mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Mbuoqc naaic mv maaih leiz gorngv zoux gong oc, nqox heuc zoux dorngc mbuo yaac zoux mv zeiz. Mbuoqc naaic maaih leiz gorngv nqox hnamv gorx auv, naaic gaax auv yaac zuqc hnangv nor zoux. Auv gorngv se gorngv meih buatc hnangv nor horpc nor gunv zoux maah. Yie sienx gorngv meih zoux nyei sic naaic longx nyei bun yie nyei, yie bungx hnyouv weic zuqc nqox nyei maengc zoux nyei sic naaic biux mengh gorngv ninh cau fiem taux ninh auv liuz wuov zuqc hnoi naaic ninh nqox zoux nyei sic naaic ninh auv yaac bungx hnyouv. Se gorngv meih zoux nqox nyei mienh meih mv zoux sic daaih bun meih auv haih bungx hnyouv duqv meih oc, ninh fungc haih haac duqv hungh hec bun ninh mbuoqc meih. O, yie ei jienv ninh naaiv daaih dorngc aqv. Mbuo hnangv haaix nor oc, naaiv yietc nyungc njaaux taux mbuo naaic. Mbuo hnangv haaix nor mbuoqc. Naaiv gorngv taux mbuoqc naaic, se gorngv meih nqox gengh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, meih zoux auv mienh meih gengh zuqc mbuoqc oc. Se gorngv meih mv mbuoqc meih ganh nqox dongh meih mangc duqv buatc nyei mienh, meih fungc haih mbuoqc dongh meih mangc mv buatc wuov dauh Tin-Hungh? Zoux caux meih yiem hnoi-hnoi haih tengx meih, ninh buoz-zaux gengh haih tengx meih nyei, ninh gorngv nyei waac haih tengx meih nyei, ninh gengh haih longc buoz tengx meih yiem biauv nyei jauv ziex nyungc nyei oc. Zorqv dongh wuov dauh mienh zungv haih tengx meih nyei, meih zungv mv mbuoqc ninh naaic, Tin-Hungh meih mangc mv buatc naaic meih fungc haih mbuoqc? Eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv meih nqox gengh longx nyei, taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei naaic, mbuo gengh zuqc ginv mbuoqc. Ninh gorngv nyei mv cuotv Tin-Hungh nyei waac naaic, meih zuqc gengh ei zuqc muangx nyei. Se gorngv mv muangx naaic, gengh mv muangx Tin-Hungh waac oc. Naaiv njaaux taux naaic mv zeiz gorngv mbuo zatv sieqv dorn njiec jangx jienv oc. Tin-Hungh bouh sieqv dorn faaux daaih caux sieqv dorn. Yiem ziepc nzaangc jaax naaic, m'jangc caux sieqv dorn naaic souv fih ndongc nyei. Weic naaiv Ging-Sou gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Mv baac nyungc baav mbuo zuqc ginv nyei oc. Naaiv nor mbuo zuqc maaih dauh mienh ginv. Zoux maa nyei mienh oc, yie bun mbuo hnamv taux yie guon oc. Zoux maa nyei mienh mbuo zuqc hnamv taux Haa^naa nyei nyungc zeiv ih hnoi. Mbuo buatc ninh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv ninh ganh nyei nqox, maaih hnyouv hnamv ninh nyei fu'jueiv, yaac maaih hnyouv oc, ceix ninh ganh jaa-dingh. Ninh duqv qangx dorh ninh nyei fu'jueiv oc, mbuo buatc ninh dorh ninh fu'jueiv hlo daaih bun ninh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh. Ninh mv daan hnangv. Ninh nyei jaax-zinh naaic mv zeiz gorngv yiem ninh, ninh buatc mienh gorngv nyei jaax-zinh naaic, ninh jaax-zinh naaic ninh maaih naaic yiem Tin-Hungh, ninh maaih nyei jaax-zinh naaic yiem dongh buatc ninh fu'jueiv muangx gan longx Tin-Hungh. Mbuo haih zuotc duqv Haa^naa nyungc zeiv. Haaix laanh mienh oc, mbuo corc maaih maa nyei mienh ih hnoi oc. Mbuo nyei maa corc ziangh jienv nyei mienh, mbuo zuqc laengz zingh ninh mbuo oc. Mbuo zuqc congx nimc ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zuqc jangx taux dongh mbuo nyei maa zoux longx nyei sic. Oix zuqc mangc jiex, oix zuqc mangc jiex ndaangc oc. Janx nyei waac gorngv oix zuqc mangc jiex ndaangc dongh ninh mbuo zoux piatv nyei jauv. Mbuo jangx duqv nyei oc, mbuo mv maaih dauh dunh yunh. Zoux mbuo zuqc jangx taux ninh mbuo zoux longx nyei sic, mangc jiex dongh ninh mbuo zoux piatv nyei jauv, dongh ninh mbuo zoux mv taux nyei, zoux ninh mbuo zoux dorngc nyei deix, mbuo zuqc mangc jiex weic zuqc ninh mbuo benx mbuo nyei maa, ninh mbuo yaac haih dorngc, mbuo yaac haih dorngc nyei. Mbuo zuqc hnamv oc, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei maa, yaac zuqc jangx taux mbuo nyei maa nyei en-zingh, dongh yungz mbuo daaih, mbuo mienh waac gorngv dongh puangv mbuo hlo daaih, dongh yungz mbuo daaih, dorh mbuo hlo daaih wuov deix. Corc mbuo corc maaih maa yiem naaiv nyei ziangh hoc, mbuo horpc zuqc mbuox ninh mbuo naaic. Mbuo mangc jiex mv gunv haaix nyungc baac, yie loz gorngv oc, yie ganh nyei maengc yie hnamv taux mv gunv maaih haaix nyungc baac Tin-Hungh gorngv maiv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo oc. Maiv maaih haaix nyungc mbuo nyei domh mienh haih zoux daaih bun yie oc, haih nqaeqv ndutv gorngv bun yie mv haih hnamv nyei maa nyei die. Mv gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix baac, weic zuqc ninh mbuo benx nyei maa nyei die, Ging-Sou gorngv heuc yie taaih ninh mbuo, tongx nimc ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Zoux naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo zuqc mangc piatv, mangc jiex ndaangc dongh ninh mbuo zoux piatv nyei jauv, mv baac mbuo zuqc ceng, oix zuqc orn, oix zuqc tongx nimc dongh ninh mbuo zoux horpc nyei sic. Mbuo se gorngv mbuo nyei maa nzuonx seix wuov deix oc, mbuo jangx taux laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo hoqc nyei jauv, mbuo yaac maaih qangx haih zoux maa aengx njaaux jienv mingh dieh doic taux mbuo fu'jueiv, zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh. Mbuo hnangv nor mbaih dongh mbuo ginv nyei sic oc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo nyei nqox, hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh, yaac mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv mbuo mbaih mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo nyei priority, mbuo nyei mbaih naaic hnangv nor. Yiem naaiv naaic, Tidatc Sou oc, ninh bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor mbaih. Cuotv liuz Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo nyei nqox, oix zuqc hnamv mbuo nyei nqox, zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, goux longx. Zaangv longx jaa-dingh naaic, mbuo zoux hoic fai? Mbuo wuov zuqc hnoi mbuo zoux maa nyei mienh mbuo hnamv gaax, yie zoux naaiv hoic nyei hmuangv doic fai hoic nyei jaa-dingh fai zaangv benx zaangv longx jaa-dingh? Weic naaiv oc, mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa mienh, mbuo zuqc ginv cong-mengh nyei jauv. Mbuo gorngv, yie mv haih zoux lorqc, gorngv naaic naaic aqc, gorngv fungc maaih dauh hnangv haaix nor haih hnangv nor. Weic naaiv tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih cong-mengh haih ei jienv zoux. Mv baac bun mbuo ginv oc, zoux maa mienh, yie doqc yietc yiemc Ging-Sou bun mbuo zoux maa mienh. Zoux maa nyei mienh mbuo haih ginv cong-mengh fai ginv hngongx nyei sic yiem mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv hnangv nor, jiex daaih jauv mbuo ginv dorngc mbuo haih yienc, mbuo haih ginv zuqc nyei. Mv baac Cong-Mengh nyei sou ninh hnangv naaiv gorngv. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv njiec. Ceix caux caeqv se yiem mbuo zoux m'sieqv dorn, zoux auv, zoux maa nyei mienh, mbuo haih ginv. Mbuo ginv taaih Tin-Hungh, ginv gan longx Tin-Hungh, mbuo ceix mbuo hmuangv doic, ceix mbuo jaa-dingh. Ginv mv muangx Tin-Hungh, ginv zoux hngongx nyei jauv, mbuo caeqv mbuo nyei hmuangv doic, caeqv mbuo nyei jaa-dingh, caeqv njiec weic zuqc mbuo zoux zuiz nyei jauv. Zoux maa nyei mienh oc, yiem jienv mbuo buoz mbuo haih ginv benx haaix nyungc mienh, kuv m'sieqv dorn, kuv auv, kuv maa naaic mbuo ganh ginv zoux. Ih hnoi mbuo naaiv mbuo ziangh duqv nangv nyei naaiv seix zaangc oc. Mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo oix mienh hnangv jangx taux. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo nzuonx seix nor, mienh nzuonx seix naaic mbuo mv oix baeqc oc gorngv. Maaih deix mienh nzuonx seix mv zeiz hnangv nor, mv baac mbuo ganh gorngv taux ninh mbuo maengc hnangv nor. Mv baac mbuo laanh laanh mienh mbuo nzuonx seix mbuo oix mienh zingx nyei gorngv taux mbuo maengc gengh zien nyei, gorngv mbuo naaic mv haih zoux duqv cuotv haaix nyungc. Yie nor, yie nzuonx seix se gorngv nyei dorn mbuo gorngv daaih bun yie buangv nor, ninh mv haih zoux cuotv haaix nyungc lorqc. Mv baac yiem seix zaangc ninh gengh taaih Tin-Hungh, ninh gengh hnamv Tin-Hungh nyei. Se gorngv ninh hnangv nor nor, yie buangv hnyouv buangv eix oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, meih nyei en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo laanh laanh mienh maaih maa. Mv Baac laengz zingh Ziouv zoux maa nyei mienh ih hnoi, zoux maa nyei gong gengh mv zeiz hungh hec. Tov Ziouv bun qaqv, bun banh zeic ninh mbuo haih zoux. Mv gunv ninh mbuo gox lunx kov zoux jienv maa nyei mienh fai zoux duqv ziex ziepc hnyangx fai fu'jueiv zungv hlo nzengc nyei fai, mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc nyei, zorngv pien wuov deix Zaangc Diex mv zaih bun ninh mbuo yienc. Horpc wuov deix bun ninh mbuo jaa zoux jienv mingh. Bun yie mbuo zoux nqox nyei mienh, bun yie mbuo taux ga'hlen daaih orn jienv ninh mbuo, tengx jienv ninh mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ziex nzunc zoux maa mienh ninh zuqc mau, zuqc ziex nyungc. Bun yie mbuo zoux nqox mienh haih daaih orn, haih daaih nunz, haih daaih fongv jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo jaa zoux jienv maa nyei gong mingh, bun ninh mbuo haih benx kuv maa kuv auv nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo i dauh benx yietc dauh hnangv Ging-Sou gorngv nor. Wuov nzunc hnoi naaic, i hmuangv mv horpc zuqc gorngv laanh caaiv laanh, mv baac horpc zuqc laanh ceix laanh, laanh bouh laanh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx hoqc taux naaiv. Yie mbuo mangc jienv taux dieh norm hlaax nyieqc hoqc taux zoux die mienh nyei gong. Tov Ziouv liuc leiz ziangx bun yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo liuc leiz ziangx yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnamv taux gorngv zoux die mienh zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv benx kuv m'jangc dorn, kuv die, kuv nqox nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv taux yie mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Haaix nyungc yie mbuo zuqc zoux nyei, Ziouv mengh mengh fiev jienv naaiv Ging-Sou, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laanh laanh mienh maaih ziex nyungc yie mbuo zoux piatv. Zaangc Diex, piatv wuov deix yie mbuo mv haih nzuonx mingh yienc, mv baac bun yie mbuo haih maaih mangc jienv wuov ndaangc mingh, bun yie mbuo haih yienc daaih zoux horpc mingh wuov douc oc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.